Wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni nateleponka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Mesjid Raya, tuli kelas bara ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe, to melolo sisa di kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa munrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongnge parissengenna. Makanja motu selama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebih kanja iya tu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanae gunana sitongenna itu na de napajaki siparingerrang, sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kesadaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa piritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya ko makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Ya. Ya. Narimakkuannanaro, makanya tellu tu haddesa sitongeng-tongenna sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangnge lewe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mo de namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangngi. Moto macca ko tilina jari nyawae, de manenengka napasau-saui nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi senneng engka pahanna. Kemudian matanre mukka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluang. Sisenna de na yapparelluang, de napoji carita ijana te, de napoji binrui sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli naunri kesadaran. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbi pa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya ko iya yala dasar, Pak. Natini makanja kesadarangnge, hai. Iya miampai laca bola, Pak, yakkitau ro ko takko engka asunna bali bola menre, iya ko tau aja melada. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala lino lettu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengnge isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja na libur ladde teppa ta makkada selleng iyaro atteru pure aja. Ita di Pak kadang makkokkoe. Makkita tu mate mappahang itu makkada. Oh, makkuiji pale iye. Pekkuiji carana iye. Nomor tellu, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Ko dena maega, yang penting dena cedde akkegunana lao ri padanna ripancaji. Itu disellengi makkumaneng itu, Pak. Ya. Ya, ko de gaga ditai bantu sidekka-dekkang, ada-adatta. Ya, ko de gaga ada-adatta wedding anu makkeda makko, makkue, pakkulletta si. Ya, tanagata si. Ya, ko iya de gaga, de to je gaga, payulle massidekkang, de to nerulle pakkulleng, de to nerulle ammekkoni pappedeceng manemu itu. Keda Nabitta, onrono bolamu mammekko. Ko de siseng gaga mulle patalle pappedeceng. Apa iya ko masalai bolamu, weddingngi abala mupallebbang. Inilah kesadaran. Apa iya ko sempajangi mopa, ih, maka nyamai pokok, maka gampang. Berjamaah ditto mawatang. Yang menjadi masalah kesadaran. Makanya silolo-lolona rita ko mani, buah. Tajjukki mitai. Kada wai mumakko maniro. Ternyata nabelleng sanreseng. Magi kesadaran tidak terpelihara. Karena tidak masuk ke dalam hati nurani yang paling dalam. De nakkinakonro. Ya. Sininna bahasa meke, narimakkuannanaro. Pertama-tama ipahang untuk adecengetta maneng, adecengetta maneng jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipahang ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De'na wedding massalawu kutu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de upancaji rupa tauwe sibawa jingnge, bennengnge de umelo nasompa. Koni monro akkatenniang mammu, de'na wedding massalawu iye. Ya. Meloka ipoji. Napoji mokka malaeka'e, tapi de'pa na iyaro tajang. Meloka iya riyoi. Mariomo malaeka'e, tapi de'pa na iya rio utajang. Ya. Jadi, iya mula-mula ancajingetta sikanja-kanjani passeki singkerruang makroha. Jadi, ko toli nasadari tu ale makkeda, "Wah, ataki je." Aga katana? Aga nasurong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapa ataki, tapogau laloi. Ya. Ku makkedaki de tesseng maga gangkanna parissengetta. Makkedai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idimi makkeda de ullei, nanapodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda de upabawe betakku anu de inallei. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Apecakattami ko mani ko makkeda de ulle bawa. Ya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nassari pammase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau laleng. Wa ma nahakum anhu fantahu. Aga nappisangkang. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkeda totoba papa dimunri. Dena pada ko labatni. Toba, tapi iya ko depa, aja lalo takkada totoba pamatu. Fantahu. Aja lalona. Ukkuni pasi tongeng-tongenna ammula jijingeng. Iya ko dene pahang ro sigaru-garu, Pak. Nadapiki wettutta makkasiwekki. Nadapi si wettunna to majjuja, to majjuja si, Pak, karena melo moja isussusi. Yaki ga makkada naddampengi Puang Allah Ta'ala, walaupun engka ada bicarana makkada mo maga eganna. Iya missengengngi tu, ya dampengenna tahanya Puang Allah Ta'ala. Sanre kaki na belleng. Ya. Digaga cau, natika. Sininna masabe ancajinga kedua. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de namelo nassabari ancajingetta sibawa bagayai ata, nawedding massinyawai. Nawedding patturennuki. Maka ancajingeng kedua, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkilikku untuk patallei. Kega gau upurio, kega to gau uammakkurang, kega to gau pappisangka. Ini khalifah. Jadi matanre situ cedde angkatta. Nah, iya koe passeddi dua ancajingeng. Kuncinna untuk lolongengngi asalamakengnge adalah kesadaran. Paringerrang madeceng. Sesaat sebelum melakukan sesuatu atau sesaat sebelum tiba sesuatu, iya ko makanja itu, Pak, paringerrang, kunri kesadaran. Insya Allah. Di tabuang muppang. Coba. Iya ko meloi mate tena makanja paringerranna. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. La ilaha illallah. Selamat. Tapi ini sebenarnya mudah, tapi juga sulit. Makanya ibadah yang kita lakukan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya semata sebagai hamba dan hanya semata sebagai khalifah. Iyanaro yaseng lillahi ta'ala. Jadi, de tu nanti makkasiwiang makkada, "Ai, melokai makanja sempajakku, melokai matanre to jamakku." Ya. Maruwa Puang Allah Ta'ala mitaki, wae napatanre jamatta. Melokai ko makanja sempajakku, makanja biri jamakku, gangkanna isogika mega waramparakku. Melokai makanja sempajakku, maga ko mai na de nakennaka lasa. De nakkoro akkattana yasengnge pakkasiwiang. Walaupun mungkin, tapi hanya Allah yang tahu. Ya. Apa iya ko tadda agamang mi, Pak, dena na mate tammate te tuttu ko Palestina makkokkoe. Luar biasa. Tapi apa yang lepas di sana? Kesadaran. Nyata kesadaran. Materra agamana, Pak, tekkoro, tapi leppe kesadaran. Magai iteggo, iteggo pole ri Puang Allah Ta'ala, pemuka-pemuka agama di Palestina. Ya. Agai paringerrangi. Ingerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaciuki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja muassara-sarang. Assiddiko, iya muassara-sarang, gampang ladda nasope ko tau. Iya kongka aga-aga mucinnai dana de cocok iya. Engkana cinnai dana cocok iya. Wasbir, fasbir. Innallaha ma'as. Sabbarako. Tapi kenyataannya, selama Palestin Hamas dan Al-Fatah, de nengka napaja mammusu. Manyameng nyawana Israel pasempung. Apa sebabnya? Iya mato nassabari pammulanna. Ini kekurangannya. Negara-negara Islam selalu memberikan masukan. Eh, Palestina, kamu adalah bagian daripada Mahsyar nanti. Kamu adalah negara yang penuh berkah. Tapi karena ulama antara dua kelompok yang tidak mau nomor dua, tidak ada yang mau nomor dua, maka Allah menegur dia. Ya. De memang tu, Pak, karena amang tu. Antara kelompok, dua kelompok di situ tidak ada yang mau nomor dua. Padahal sudah ditegur. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Aja mulemma-lemma. Aja musigetteng gangkanna pettu. Iya ko makanja tongemmi tau mulo ri Puang Allah Ta'ala. Oh, sigampalu ko sussae, napatarakka ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna. Ri wettunna. Ini ayat pak dua pengertian. Karo di tuli makkareso na tuli makkomoro atutung linota. Sabbarak, yang penting mattugangki tappatta. Napatarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro di tuli coba nasaba sara susah. Aja tamallemma ladde, aja to taparati peddita. Isbir, sabbaraki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Napatarakka Puang Allah Ta'ala matti atutung akhiratta. Iya ko tongeng-tongeng mukki engka mappasimata, makanja paringeratta, makanja kesadaratta bahwa khalifaka, bahwa ataka sesuai dengan pengetahuan kita. Sini nama samping kedere. Makanya Pak itu, ini dasarnya. Masekka maneng mukki itu ko masagenaki. Lo macinna maneng mukki, lo makkakong katotota. Mappuasa maneng mukki ku dan ramalangi. Tapi apakah kesadaran selalu ada di dalam lubuk hati kita masing-masing? Walaupun taniaki nabi, tania tuki suro. Maka sikanja, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Napuji mo Puang Allah Ta'ala. Ko tappa purai takkalupa tassiddi ata. Naliwa palessinna maringerrang. "Wazkur rabbaka iza nasita." Maaf, tanpa saya mau menyebut satu, karena mungkin ada masalah. Kita pakai televisi. Seorang doktor honoris causa, cendekiawan muslim, masiriki mabbicara kong ketudang. Menurut pandangan orang Islam. Tapi dia tidak merasa malu kepada Allah sampai dia melakukan statement dengan karangan sendiri hanya untuk mengejar popularitas dunia. Sekarang di sana, Pak, sudah ada orang salat, waladdallin, diam. Tidak aneh. Ini cendekiawan muslim. Kenapa? Kesadaran. Sampai sekarang dia tidak pernah sadar karena tujuannya hanya untuk mendapatkan dunia. Pak. "Ulaika alladzina istarau hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsarun." Barang siapa yang menjual akidahnya, keyakinannya, ya, merendahkan agama Allah hanya untuk mengejar dunia, hanya untuk mencapai sesuatu tujuan di dunia, maka tidak diringankan azabnya di akhirat kemudian dan selalu merasakan kesempitan. Itu adalah janji dan kata-kata Allah. Ya. Ada orang tahiyat begini, saking cintanya kepada ini, maka dia malu perasaan kita untuk melihat seorang cendekiawan yang bergelar doktor honoris causa. mengeluarkan statement hanya untuk kedudukan dunia. Bagaimana nanti? Mega mato tappoji, Pak. Mega. Makanya itu, tassiddi masalah tu, kue caccairi belum tentu, na mungkin mega-mega pi tappojingi na idi tacaccai, itu masalah. Kenapa? Tergantung dari kesadaran. Mega tappoji. Padahal ko di dalam kesadaran tidak perlu dibenci, tapi untuk apa diikuti? Itulah kehidupan dunia. Makanya sininna masombing kadere naparingerrangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hazil hayatu dunya, sitongeng-tongenna atuo-tuongeng lino itu makanja. Illa mata'ul gurur, tapi iya ko de mupahang kanja'na, tuli napoata ko tu mumate. Jadi mega tu tau atanna lino. Ada. Tuli napoata ko mumate. Iya ko de'na nerulle pahang, matero wettutta. Gangkanna de'na genna wettutta ipake sappa iya tuo-tuongeng linota. Maka dunia sudah menganggap kita sebagai hambanya. Ya. Wettu sempajang to makkareso lino mopa, wettunna ni istirahat ki siparingerrang-ngerrang sibawa anakta sibawa keluargata, tuti makkareso mopa. Dintello jo massempajang, sempajang subuh tello mi jo makkareso sebab. Maka dunia adalah Tuhannya. Kenapa? De nasadari ammula jajingan. Gangkanna de nengka namakanja paringerranna makkada, "Wi, ittaku naji makkoa, we nadeji sedding nengka upaja mareppa. Tuli makkoa majji kapang mate." Kenapa? Nesseng tapi de napahangi. Pangka to gaga risseng de napahangi. Nissenni makkada, "Wae, tuli makkoa majji kapang, mang tuli mareppa tuttumi." Apa bennengnge napahang, maka dia sadari, makkada, "Tidak, saya harus merubah pola hidup saya. Kapan waktunya saya bekerja? Kega wettu jama akkareso lino, kega wettu sappai akkaresona akhirat, kega to wettu sipulu-pulu keluargaku untuk menikmati waktu sebelum sampai ke suatu yang gaib." Itu mako, Pak, alhamdulillah, kamopi ilalanna alam nyata. Irisseng maneng mo, oh, iya tu ajue, iya, iya, masigi sansa nyata. Suatu mattu matu, muttamaki ri siddi ala, depa gaga tau tu misseng. Makkada magaro penedding ko to mate. Masigapi tu, Pak. Iyami ko tau pura na mate nisseng. Na de opo gaga lai supodangi makkadai, ko to mate tu aja lalo. Ini rahasianya Allah. Makanya Allah itu sangat rahasia. Alamul akhirat sangat rahasia. Surga dan neraka cuma berita tapi masih rahasia. Padang mahsyar rahasia, kubur rahasia, kematian pun rahasia. Tapi orang yang sudah mati, tau purai mate, dena na rahasia masalah kematian. Detona na rahasia masalah alam kubur. Apa na tengani? Kada wah, makko pale ko to mate wi. Depa iya sitongenna nengka utajeng aleku mate, dakku iya makkotoro. Terus terang, iya matona tu sitongenna tuli semmu peleku di baja mate. Ah, inilah kadang-kadang leppe kesadaran. Ya. Padahal wedding jaji majadi atau matu nia. Jadi, iyaro tau pura mate, Pak, nasimpulkan. Wah, aja mo bawang na to matena pake kita-kita mukki bawang. Wah, nulle kapang mo tarassi ko panno toi. Ko sininna tau pura mate, indo'na atau ambo'na atau keluargana ipakita-kita maneng. Ai, nakkeda de nyata. Tapi karena gaib, ya, kadang-kadang massalam. Salam. Itulah iman. Kan sinna masabe kedere, kalau bahasa hakiki, Al-imanu uriyanun. Yako teppe'mi padai bolai, mateppe' manemmukki engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe' manemmukki engka esso ri munri. Apa tuli iya bicarangngi. Ya. Mateppe' mukki karena Nabitta. Mateppe' mukki, mateppe'. Tapi walibasu taqwa, uppanna de mupakkalipu nasaba sibawa tau, mateppe' bawammi je tu de napita. De napita. Tapi alhamdulillah. Magi nakko bicara padahal tau mateppe' manamo tau bertakwa mo ke lalenna Mesir Raya, sarekkuammengngi mancaji pertimbangan. Mancajiwi pappattika ri sebenarnya cara-cara begini, cara makkekko masigi-masigi de taccicang mena pitu, na 70 ma pangajata. Ya. Engka masigi, Pak, termasuk wilayahku, laoka makkatobba Juma. Be, kuite-itei bola kue. De namoje nasigapi maneng pangatanna. Pernah. Pikuje carana to makkatobba na depa je nagenna tau sijiji. Ah, iyane. Cillengnga lao saliweng, engkai ro te dua ladda pennoi. Maccurita tui. Cillessi ka lao rijang, engka tui ro koro sesa maccurita tui. Ah, inilah. Magai. Utanai parima masigi e. Di memang gaga pengajian. Oh, makkada biasamu engka mettani. Mettani. Jadi de nengka dana mettani. Ah, ini. Makanya, iya kongka masigi, degaga pengajian namo sisa lalenna siulangnge, selle panitiana. Selle panitiana. Pembangunan tidak rekeng nengka, Pak. Tau dena nametta namate, depa namainga, depa mainga, umpamanya. Itu kuncinya, Pak. Iya kongka masigi, degaga pengajian namo cica mo siulang ai, selleni panitiana. Sinna masa maga ko ramalangi. Ramalangi tu, ramalangi onronna tu sitongenna ipattu gangka-gangka, iya goloi mana, iya goloi ni puasa, iya goloi ni sumbangan, dan sebagainya. Iya ko ramalangi, kamu nasang malang ganjil, anak sikola dakun do, oh, kasih. Pikkuiji pelicar, inilah kesadaran, Pak, kesadaran. Padahal al-alimu aminullahi fil ard. Ya. Karena Nabitta, iyana tuli maringkaling momo, ada-ada pun bicara-bicara Nabi, ampe-ampe Nabi. Ummakku, tau iya tepperi na pole ri Puang Allah Ta'ala, makkada, atakku to, halifaku to. Al-aminullahi fil ard. Ya. Makanya, ilalenna to Qurangnge narampengeng kede, hai, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." De upappadako tau tuli maringkalingae gangkanna makanja pahammu. Naiya tau mappahangnge, tapi de nengka narekalinga, nasaba weddingngi salah pahanna. Innama yatazakkaru ulul albab, sikessi-kanja'na tau napakkegunapa akkalenna. Iya, Pak. Sininna masa bengkedere. Jadi, maturo wasro mebbi ro petugas sara'na makkada, roba iyaro matu ko ramalang. Usahakan sekurang-kurangnya 28 subuh ada ceramah. Malam ganjil anak-anak tommi. Magi nanennengi dina untuk napake mabbangun, tapi dena barakka bangunan. Iyaro isappa makanja masigi'e, naisa masigi to pura laleng. Inna man qa'ada fil masjidi faqad zarallahu wa haqqal mazuri ayyakrimas saira. De tu nato melo yaca nato tillo masigi. Makkada iyaro masigi onrong appakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku to dekka ko masigi tudang-tudang, hakku pakalebbi. Jadi itu pengajian, Pak, masa urusan ilmu itu termasuk urusan kedua, ketiga itu. Cuma tuli terkait, nassabari nalolongeng alebbirengnge, tuli engkaki ko masigi'e. Nassabari nalolongeng alebbirengnge, engka pahatta. Jadi, masigi yonroi Mappalebba pahang, maga tanna sitoppo alebbirengnge. Masalah. Sininna masobbing itu telah, tanna podo mana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natuntung. Nah, walaupun tentu je itu pada ipaham, makkeda diji itu gaga tau puting nukina. Ya. Cuma terakhir, salah satu hadis, dan memang sampai sekarang kalau kita mau hayati itu hadis, kadang-kadang kita berpikir de, tapi de natu tasseleng. Kenapa? Karena kita sudah yakin, kita sudah bertakwa. Agero, umatna Nabi Musa terbagi nanti di akhir zaman antara 70 dan 71 kelompok. Umatnya Nabi Isa terbagi di akhir zaman antara 70, 71 kelompok. Umatnya Nabi Muhammad terbagi dari 72 sampai 73 kelompok. Dan ada yang meneruskan hadis itu, siddimi kelompok tama suruga. Maka ahli hadis pada waktu itu memang, kok umat Muhammad cuma satu kelompok, ke mana yang 72? Sampai ratusan perawi hadis selalu berdebat. Kemana kesimpulan? Sewajarnya ini, kalau mau diluruskan ini hadis, cuma satu kelompok yang masuk neraka, 72 masuk surga. Baru kita tenang. Tidak, redaksinya begitu. Siapa kelompok ini? Semua kelompok mengatakan, "Kelompok saya." Semua. Tentu de gaga kelompok makkeda, sekarang sudah berapa kelompok? Sudah hampir lebih 10. Dan mengatakan dirinya, "Sayalah kelompok terbaik." Tapi pernah saya mau masuk, muttama siddi masigi massempajang, nalawaka tauwe. Kedaka, wajani je seddi corona. Oh, paham. Bukan, ini bukan kelompok terbaik. Masa sesama Islam dihalangi untuk masuk masjid? Ini bukan kelompok terbaik. Dalam hatiku, mana kita menyuruh orang, silakan. Masjid itu bukan milik siapa-siapa, tapi rumahnya Allah, milik umat Islam, di mana pun masjid itu. Aga kesadaran, sayalah yang terbaik. Menurut Anda, menurut Allah, kita tidak tahu. Hanya, Pak, sikanja-kanjana ini. Kanja ji ku Puang Allah Ta'ala pemakkeda iya nih. Kita hanya melakukan sesuai dengan ilmu, sesuai dengan kebaikan. Pada nang ewasa. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya mega pappedecenna lao ri padanna rupa tau. Engkanaga, aja na jolo tu makkeda mega niga. Sikanja-kanjana umma selleng, issalamaeng, passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, makkotopa pole ri pangkaukenna, maka mupassalama ga wettu ero. Ya. Sikanja-kanjanna umma selleng, iya engkai parissengenna, gangkanna makkeguna ku iya parenduang, iya ko de naparenduang, de napoji binru isussa. Kan selalu tennapodo mana simata hidayah gangkanna ero pangajiatta, Pak, tuli engka. Ya, karena alhamdulillah, tanpa memperhatikan kelompok ini, kelompok ini, siapa saja yang mau masuk. Kelompok yang terbaik adalah kelompok yang mengetahui dirinya, "Saya ini adalah Hamba, saya ini adalah khalifah. Itulah kelompok yang terbaik. Gangkanna de' nakedo Puang. Karena Allah lah itu yang bisa menentukan bahwa kamu kafir, kamu musyrik, kamu ini. Yang berhak hanya Allah. Kalaupun, makanya, Pak, jangan memfitnah seseorang. Kalau ternyata tidak, Anda akan merasakan akibatnya. Itulah rahasianya. Makanya sininna masabe kadere, satu contoh, onro melona tu tai padecengi riolo pada masa lalu, ya udah. Maka salah satu hadis yang harus, siddi hadis musti napatalle tai untuk papahang selleng wettuero, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tassiddie tau iya kongkani pahangnge, mega pappedecenna lao ri padanna. Makanya tau riolota ko mammaulu'i, pertama-tama yang diutamakan, tidak ada yang lain selain daripada bura loka. Jadi bura loka, di sinilah iwere contoh riolo ta, sebab kuranna pahanna, watanna bahasae, maka ipatattongengi loka. Nappa iyaresso ko berupa lisu. Makkoro bate papahang, iyaretanno. Iya ko meloki pahang ancajingenna loka, sininna napancajie Puang Allah Ta'ala ko lino, depa gaga cau ega akkegunana loka. Mappikkiri tauwe. Makanya kumulleni, de muancaji loka, tapi pada ega akkegunammu loka, insya Allah. Aga pertama nakkegunanna loka? Iya loka daun rakkona lagi. Tauwe ko degaga daun rakko. Daun rakkona mi bawai. Daun mamatana, de nalo neneta galungnge wettuero, iya ko degaga daun loka ipake bukku nanrena, kendoki meruntu langga-langga. Imunri meni tu langga-langga. Daun mamata idukkureng nanrena, daun rakko ibukkureng pakkanrena. Kegunaan. Makanya kalau katupa iteppa, maka tuli caru tu. Kenapa? Dewa mate ko dewa upura makkeguna. Inilah. Tuli pakkoro ili contoh tadi, Pak. Iya, orang je mapaham. Dia nabi bicara bawang. Yang kedua, wekka-wekka. Tabayangkani, Pak, iya riolo turakku pajanengi de natolo mabbere jama ko bosiwi, ko degaga daun loka ko sadde bola. Aga me taccinong. Engka taddu degaga. Makkokkoa maneng kana oto. Sepeda lagi tacciri-ciri mi tapake. Makanya to sappa daun loka nia taddu lao masigi. Tanrena to kegunanna daun loka. Ya, oke. Wekka-wekka cappai. De'na mette tapi ipahangi makkeda, iya cappa'na sikenna ladde ko ipasibawai daun lame. Siddiki bola wedding manyameng-nyameng. Cappa'na makkeguna si. Lega cappa'na. Mallise'i puccina. De napodangngi nepahang makkeda iya puccina iye, iya ko pasinasui bale galu ceppa-ceppa, samanna mancaji juku. Magampai papahangi tae riolo nasaba ijallokeng nyata. Labai capperanna. Hei, meko marroddo-roddo atau massanggara-sanggara peppe. Matoana tu. Alani musanggara peppeka aja mumobbi ko to matoa. De naulle manre tu. Lunra'na sanggara. Labai matoawe, sepponnani. Kada he, sapparna boka tana. Boka tana riolo de namangku sappa. Mega kalukunna nene. Pakangkanna boka tana mupanange, mobbi bali bolamu, nappai tu mupaha tonga-tonga barakka'na, niga pale iya lokae. Awwe, onroiganna loka riolo yala contoh, cauni te manre sanggara, maka mupega. Itu riolo bak ketemu pabbotting. Yala paddanring itu loka tasai maccanne ko sarapue. Gangkanna cauni te manre loka, Nabeppa loka toni, nasanggara toni, najammu-jammu toni, na deje gaga buronggong ka toni. Meki mite gunana loka. Gangkanna maronyo, makkeda te ebbe bani to leng sapu kada aja. Ude mulle buronggo ko mega ongkosona mola bu bawa muguru iya mutte jammu-jammu asenna muposso. Batena tu. Purai jammu-jammu toli mega mopa. Makkeda ai mojeri terjadi tu nakkeda he. Weddu mo massu iya. Ko dampu loka muruntu nacani mo buak bali bolamu mo jato te mengkalinge. Ini pisang. Makanya tu telengka makkeda he, tangnga-tangnga yakkegunana lokai ikanna. Jadi akhirukum anfa'uhum linnas. Cappu makkeda, abbang itu burana nakkeda he, de najaji kong katau mate, yako de ka gagal langkai. Imunri metu nengka diowa. Uppanna nengka tau mate riolo, musti bura ilanggang. Eganna tu akkegunana lokai. Tapi makkokkoe kan ipahanni pale. Aja na pale untuk pertama loko kemana Pak DJ tu. Dene taneng ko loka meloreng miala. Gangkanna lettu makkokkoe tuli napario tau kong kaloka naita ke masigi sebagai tanra akkalibarata. Makkomero batenta papahangi rolo. Maka siro lisue. Isanna tu lisue sokko, iya sokko pede mubampai, pede mejja imoje, muaka. Jako disima muakkattani ko meni bawa. Iya lisue tu, kodena lima sunna, enna sunna. Iya kodepa mupahangi rokonna sellengnge, alai lima sunna, pasitoppo enna sunna, muruntuni rokonna sellengnge sibawa rokonna teppae. Makkumiro, ipakkopa jero teri riolo caga sikolana. Makkokkoe mana tu nakkeda, makki, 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 sala cocok ni. Macca manenni makkokkoe, Pak. Megani rupanna kita ibaca, tapi iri teri riolo, Pak. Makanya salah satu orang yang pernah, aga naro kasi napagau ambo riolo, mage nai mambo riolo, nakkeda gau salamana napogau dakku, de mutama suruga ko itu timuta. Imakko tu makkokkoe, tapi siladdako mimai bun suruga, ko murampe makkeda, kusaladda amboku riolo. Ih, iya tuli passala itana iya, majjuru mata ruang, majjuru mata rakkui. Kalalengngi, ini rasanya, Pak. Kembali lagi ke sana. Terakhir, salama masalari malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidi Nabi pura nautus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk, ya, sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nazira, untuk palettukeng kareba mappakario-rio, kareba mappasau nyawa, walaupun ada yang mengatakan sekian kelompok masuk, kita tidak pernah gentar. Karena kita sudah memiliki takwa, hakul yakin. Kanya sina masabi kedere mumpung napinrang mupi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kita pelajari, apapun yang kita kira, maka untuk mendapatkan berkahnya, maka bungkuslah dengan kesadaran. Meki lagi matinro, Pak. Ya, ko makanja kesadaratta atau matinro, paringaratta. Moka kita-kita ki makanja to ka kita-kita. Tapi ko matterruni, dena nameng matinro matatta, ipada pini pikkiri, dena dipikkiriki, toli masumpani jama, dena nawe jama-jamatta, moka kita-kita tokki dalle toko dena lalu esujang. Kenapa? Kesan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni natelepongka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Masjid Raya, tuli kelas bara ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe, to melolo sisa di kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa munrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongnge parissengenna, makanja motu selama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebih kanja iya tu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanae gunana sitongenna itu na de napajaki siparingerrang, sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kesadaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa kuritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya ko makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Ya. Ya. Narimakkuannanaro, makanya tellu tu haddesa sitongeng-tongenna sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangnge lewe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mode namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangngi. Moto macca ko tilina jari nyawae, de manenengka napasau-saui nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi senneng engka pahanna. Kemudian matanre mukka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluangngi. Sisenna de na yapparelluang, de napoji caritai jana te, de napoji binrui sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli naunri kesadaran. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbi pa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya ko iya yala dasar, Pak. Natini makanja kesadarangnge, hai. Iya miampai laca bola, Pak, yakkitaura ko takko engka asunna bali bola menre, iya ko tau aja mulana. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala lino lettu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengnge isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja nalibur ladde teppatta makkada selleng iyaro atteru pure aja. Itani, Pak, kadang makkokkoe. Makkita tu mate mappahang itu makkada, oh, makkuiji pale iye, pekkuiji carana iye. Nomor tellu, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Ko de na maega, yang penting de na cedde akkegunana lao ri padanna ripancaji. Itu disellengi makkumaneng itu, Pak. Ya. Ya, ko de gaga ditai bantu sidakka-dakkang, ada-adatta. Iya ko de gaga ada-adatta wedding anu makkeda makko, makko, pakkulletta si. Iya, tanagata si. Iya ko iya de gaga to je gaga, payulle massidakkang, detto nerulle pakkulleng, detto nerulle mabbicara, ammekkoni, pappedeceng menemmu itu. Keda Nabitta, onrono bolamu mammekko. Ko de siseng gaga mulle patalle pappedeceng. Apa iyo ku masalai bolamu, weddingngi abala mupallebba. Inilah kesadaran. Apa iya ko sempajangnge mopa, ih, maka nyamai pokok, maka gampang. Berjamaah detto mawatang. Yang menjadi masalah kesabaran. Makanya silolo-lolona rita ko mani, buah, tajjuki mitai. Kada wai mumakko maniro. Ternyata nabelleng sanreseng. Magi kesadaran tidak terpelihara karena tidak masuk ke dalam hati nurani yang paling dalam. De nakkinakonro. Ya. Sininna basa meke, narimakkuannanaro. Pertama-tama ipahang untuk adecengetta maneng, adecengetta maneng jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipahang ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De nawedding massalawu kutu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de upancaji rupa tauwe sibawa jingnge, bennengnge de umelo nasompa. Koni monro akkatenniang mammu, de nawedding massalawu iye. Mbak, mau tanya. Boleh? Meloka ipoji. Orang ini Napoji mokka malaeka'e, tapi depa naiyaro tajeng. Meloka iya riyoi. Mariomo malaeka'e, tapi depa naiyaro riyo tajeng. Bener kan? Oh, iya, iya, iya. Jadi, iya mula-mula ancajingetta sikanja-kanjani pesse singkerruang makroha. Jadi, ko to dia nasadari tu ale makkada, wah, ataki je. Aga katana? Aga nasuroang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapa ataki, tapogau laloi. Ko makkadaki de tesseng maga gangkanna parissengetta. Makkadai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idimi makkada de ullei, nanapodangngi Puang Allah Ta'ala makkada de upabawe betakku anu de inallei. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Apecakattami ko mani ko makkada de ulle bawa. Ya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nassari pammase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau laleng. Wa ma nahakum anhu fantahu. Aga nappisangkang. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkada totoba papa dimunri. Dena pada ko labatni. Toba, tapi iya ko depa, aja lalo takkada totoba pamatu. Fantahu. Aja lalona. Ukkuni pahang sitonget-tongenna ammula jijingeng. Iya ko dena pahang iro sigaru-garu, Pak. Nadapiki wettutta makkasiwekki. Nadapi si wettunna to majjuja, to majjuja si, Pak, kadang namelo moja isussusi. Yaki ga makkada naddampengi Puang Allah Ta'ala, walaupun engka ada bicarana makkada mo maga ganna. Iya missengengngi tu, iya dampengenna tahanya Puang Allah Ta'ala. Sanri kaki na belleng. Ya. Digaga cau, matika. Sininna masabe ancajinga kedua. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de namelo nassabari ancajingetta sibawa bagayai ata, nawedding massinyawai. Nawedding patturennuki. Maka ancajingeng kedua, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkilikku untuk patallei.